paid my dues. Yeah!
päris õnnelikult. Kõik, mis siin pärast toimus, aga see oli suuret Rahvere fännidele. Väge! Ja ma tahtsin öelda just, et ei saa praegu olla, et kuidagi Rahvere fänne ka, kes olid ikka tõesti suure hulgaga toetamas ja lõpuni toetasid. Absoluutselt. Ja nad no, plaksatasid päris ausalt ka teile, seda oli näha. Oli ausalt tuli veel õnnesoojama, et suur respekt või tähneile. Et kuidas täna nõõtu idasi läheb? Pole vist vaja teist korda küsida või? Need on tööri. Näeme pubis juba. Aitäh meie teile. Ja ma tunnen nagu mul oleks võitnud kulla. Et, see vääris seda, et ma mängisin igastusega, et me võitsime medali. Ei, mina isiklikult kordagi kahelnud, et me oleks selle mängu kaotanud, et see 6 punkti ei olnud mitte midagi, et see näitas kolmanda veerand ja algus näitas, kuidas me mängisime tagasi selle. Et see on isegi imeks kandav, et täna siin 1500 pealtvaatajat umbes selle saalis, ma ei tea, üks kolmandik, üks neljandik elanikkonnast, eks, et see on ikka uskumatult suur number. Raplal on kõva fänklubi, on kõva toetajaskond ja selle pealt ma asju edasi teha ja veelgi suuremaks minna, et on hea põhi olemas ja ma arvan, et pärast täna sellist emotsionaalset vaengut rahvast tuleb veelgi enam taha. Ma arvan, et me oleme läbi terve hooaja seda näidanud, miks meil neid vaja on. Me oleme näidanud seda sellega, et me oleme käinud oluliselt rohkem välismängudel kui varem. Me oleme toetanud neid erinevates kogunemistes, toetanud neid välismängudel, mis toimub piiri taga. Täna on õhtu näitav, miks väikesed linnad on vaja sellist korvpallimeeskonda.